shoot tayo. Italan! Go good. 27. Dolendo. Aliyong tanya kaya po. Napakalalim naman po. Ang bong dito nagdadala ng bola. Plaza Alfortes! No good. Ibang di ba Arabit? Nagdadala ng bola. Arabit! Off, what a play! Hey! 27. To Dolendo. Pass to Ambong. To Dolendo. Ambong again. Jump shot. Yes! Suma. Hitalan. Nagdadala ng bola. Bastera. Uy! What an error. Pass to ball. Dolendo taking a 3-point attempt. No good. Hindi mo nga makikita yan. Lapit na ako dito. Hintalan. Sinulutan. Pinasaya lapit. Manalili! Sayang. Marin. Uy! Naku lahat. Nakuha pa rin ang bong. Uy! Jamuran! Woo! Mabilis naman ang Hintalan. Hindi makatagos. Pinasaya lapit. Bye! Happen! Paso ang bong. Nababalik pinasaya yung 7. Nice pass naman yung Alfortes. Is good. Ang ating score. Shot lang. 15 to shoot. Bastera. Arabit 10 to shoot. Out of bounds. Pass to Ambong. Ambong taking a 3-point attempt. No good. Rebound by Fortes. Pakulit na lang. Solo. Nagkakabu dito. Sumasalaksa. Sayang ang Robin mo idea. Dolendo na nga. Pinasaya mo. Kampinya Jamuran. Atas muna. Ang laking yan. And the shot shot lock. Pass to number 10. Nice pass magalilipas. Dolendo pass to shoot tayo mga idol. Number 10. Fade away. Home. Hintalan. Pass to Bastera. Best friend. Up. 3-point attempt. No good. 27. Sa ilalim. 27. Tinira ko eh. Pasa pala. Arabit. Ang daming ginagawan. All goods. Sumalaksak. Nakuha ni Fortes dito mga idol. Step carry na nga dito. Nagdadala ng bola. Foul. 61. Ambong. Aliyup sa malaki. Woo! Sayang ako pag naka-play. Hot yan. Okay. Change muna. Fortunato. Setting up a play. Paso dahil mga Ranyas. Una highlight. Ayan na nga. How di mo Carlina. Bang! Setting up a play. Mukha nag-ano mo pa sa pupunta si Yata ang depensa ng kalaban. Grabe naman ang depensa. And to shoot tayo. Traveling tayo to Dubai. Alfred! 13. Pass to Dolendo. Dolendo nice na dito sa ilalim. Valerio. Fortunato. To Blanco. Taking up. Salaksak. Uy, nice pass kay Fortunato. Pula ka. Is good. Dolendo. Pass to 13. Uy, what are your steps? Ezra. Bang! Fortunato. Pass to Blanco. Fortunato. Uy! Blanco. Kuha ka jump shot. No good. Sayang at ito. Ezra. To Semilla. Kuya Roniel. Nice pass kay Valerio. Pinasa naman dito kay 13. Nice pass kay Ezra. Dolendo. Grabe naman ang kasahan nito mga to shoot. Ganun yung black team. Wow. 5 to shoot. Alright. Off boots. 30. Passer beat. Isa! Ano na na? Fortunato na gano'n ko sa... Lamig. Fortunato. May somay ah. 13. Foul.
Saya. Pasto. Ay, nakuha na nga ni Dati, pero nakuha natin ang huwanang ni Galing Ilo. Gabi magkaka dito. Football. Dito kay Kuya Digo Fernanda. Ay, 16 ito. Ang classic. Sango. Obigo. 11. The 13. Taking a 3-point attempt. Nakuha mo ni Miguel Esra. Sayang. 16. Nagdadala ng bola. Pasok ang karana to na Aliyu. Valerio ang nakuha ng kalaban. Kanina ball tayo. Darwin. Tingnan na lahat. No good. Ayun mo. Score natin 22-30. Kaya again. Setting up like Paso Valerio. Jibol. Emilia. Kaya again. Pinasok dito. Oh, sayang. Last 2 seconds. Sadulento. 15 seconds. Shot down. Ezra. Sadulento. Wala pang fake. Oh! Wow! Uy! Wala ka agad sa fake. Kuya Raniel. Pagpato ng kapitas. Chok Raniel. 10 seconds. Time. Ang last 6. 5 seconds. Civil time. None.